botdey judge former deputy national chairman of the people's democratic party pdp has commended the people of edo state for having spoken loud and clear by voting governor godrin obaseki and rejecting bullium van democracy judge maintained that edo people had spoken without ambiguity without equivocal expression e stress that they were bold and brave for rejecting the bullium van democracy pointing out that they stood against outside iterp the former deputy national chairman said that edo pipo were firm and committed to the purity of the democratic process and in the end their will prevailed. they made their choice in the person of govnor gordon obaseki who himself had braved all odds and all the dark schemes and intrigues of the undemocratic forces he has triumped over what seemed a great hustle. while congratulating obaseki the atonor oduor of yorubaland stated i congratulate governor gordon obaseki for dis well deserved victory i congratulate our party managers who pulled through this victory by ensuring that the right things were done at the right time the election was peaceful fair and just the security operatives were much alert to their responsibilities independent national electoral commission inec too conducted itself in a worthy manner it was apparently neutral and committed itself to the fairness doctrin. Which is the hallmark of democracy itself. He said that President Buhari had equally lived up to his words when he observed before the election that he would basically ensure that there would be no interference with the democratic process. The PDP chief chieftain stressed that with the Edo election, there might, be, there might yet be a renewal of the Nigerian democracy with Edo state trailblazing decision. e said that as for those who appropriated the treasury of lagos state as their private covers brazenly swaggering in their bullion van democracy it was obvious that their time was up. even here in lagos there is a dawning realisation that the slave drivers will soon be chased out of town through the ballot box lagosians are equally sick and tired of twenty-one year underdevelopment and massive gutting of their treasury enough of the Primitive monitized ways of godfeatherism he said uh -huh. ocoocococococo ocoococ cool, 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 cool. mm. <laughs> end of godfeatherism bullion van democracy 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 well just as lagos people reject political ex-convicts oh forget it hmm. i am not from edo state but you people have proved that you are different from others people that can make use of their brains when it comes to politics. thanks these edo elections have proven that the problem of nigeria is manmade but god must surely deliver us from the hands of evil and wicked rulers congratulations to edo electories oh my goodness they are loving people oh they are loving people they have put smile in the in the in the in the in the faces of the masses edo people you have done well you have done well god bless you all god bless you all. In, Mm -hmm. but what has, have you guys to say concerning how you say obaseki can not win obaseki can not do this obaseki is a democrat it's obaseki dasa he does not know politics he does not know this and that see now who laff laff who laffs laff laffs best if pdp wins an election if apc win its rigging of course everybody knows. even apc cannot even contest it they can't contest it pdp are all the same both old and young they talk like children what of if apc win they will say its rigging hmm apc won in bayelsa <laughs> apc really won in bayelsa and nobody contested it apc won in bayelsa but at the end of the day they spoilt it by themselves <laughs> they spoilt it by themselves apc won old age and health confidence why you guys talking as you know as you know say the writing oh congratulations to obaseki and edo pipo for rejectin bullionvan lagos sold dia rights for pinot and for a ball for god father god bless you. god bless you. it is a well deserved victory for the man who was wounded by a tyrant from the prince from kano to the lagos gladiator edo pipo say no dey no way dey by dia man dey remain unbowed um, the governor should reciprocal with good governance of course <laughs> hobasake what are you going to do without bleeding people what are you going to do without hasty people what are you going to do with edo people? Uh, people in general what are you going to do to them what are you going to do to them what, is, what are you going to pay them back with all your promises you must do beyond that this is the time for you to serve this is your your last ten ure this is your time for you to serve them really the, the position of the, of, the, of the governor is to serve but unfortunately they have turned into something else you have to you know, these guys dey stood, stood by you oh you should not disappoint seedo pipo don't disappoint them those, even all those places that dey not vote for you please you are governor of everybody bring everybody togeda everybody both apc both uh, those oda party everybody those who have spoken against you even osu mole bring everybody togeda you guys have to move di state forward eze yamo bring all of dem togeda in di in way which you can which you know you can you know there should be love that is just what it it means there should be love like he always say no man no no nobody be god i be mean, no man man no be god or whicheva way but well, you understand what i m trying to say mm bring everybody together this is the time for you if it it's not by your power it's not because you are uh, you are different it's not because you you know how to do it better but because the people stood for you you tried your best but people precipitated that oh even some of the little things they say you have done they still appreciated it and they supported you when they humillated you even pdp too supported you because they removed shame from your eyes because if not wesu mole would have death with you but irrespective of everything in my whole opinion forgive everybody and move on God has fought for you God has made you to win people have been saying oh God win God win so God help God really helped you so thank God and you know it's just like a, when Jesus was on the cross of Calvary he say oh father forgive them for they no know what they are doing you have defeated them so they don't have anything to say they should now respect you the more that you are a man of your self so you just have to bring everybody together show dem love show love show love show love you are, you are, you are more than them show them love <laughs> oh my god well we give god all the glory why can't body judge uh, keep quiet must he make comment why won't he make comment for what as did tinubu uh, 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 you know, he didnt know to, uh, to go on uh, to make a live broadcast ah when the stop him he has right to talk why we needn't talk i m sorry i m i m i m really surprised well he is not relevant in politics of any state but at least he is making sense at least for now he has he has enough words to nurse okay oh i no see pdp people again here oh abi apc people <laughs> obaseki say line on edo people are brave and, and reasonable it is the people will edo people should determine their own destiny which they have started imagine this one talking hmm, they are referring to. Uh, bodi judge so guys let's hear your opinion leave your comment below and let us know what you think.